Oke, masih dipersembahkan Son Horeg Jambewangi dengan kawan mancing belut yang belum dapat, dengan pemandangan wisata Gunung Raung serta Son Horeg di balik bukit. Dan tentunya masih dengan joran bambu. Nih. Untung ora kenaan. Tanggung jawabmu. Itu palsu. Tegane nyulayan, kamu masih makan jambu? Sayang sudah gula aneh hati nyulayan. Wah, oke guys, masih dengan water.
kebenaran. Terpisahkan walau diambil hari demi hari yang kita lalui. Wow, udah dapat guys. Hari ini cuaca mendung, ini cukup baik, tidak hujan, tidak gerimis. Masih ditemani tukang ngarit dan sound horeg Jambewangi.
yang berada di balik bukit sebelah barat. Ini cuaca di bawah kaki Gunung Raung mendung, guys. Dusun Paras Tembok pun mendung, dusun Ngampelan mendung, dusun Paras Tembok mendung, Kecamatan Sempu mendung. Masih dengan joran bambu. Jadi dipersembahkan oleh susu Indomie. Alhamdulillah, guys, bersama joran bambu kali ini mendapatkan satu mujair, guys. Hari ini mendapatkan satu mujair dan dipersembahkan oleh Sound Horeg Jambewangi. Jangan lupa subscribe, guys. Masih bersama joran bambu. Oke, guys, kali ini water, guys. Oh, water pari, water, guys.
itu Li. Itu ya. Untuk cari tok. Heeh. Heeh Li. Aduh. Aduh. Enggak rewang ya? Enggak. Semua bar Li. Kancamu sekolah. Adikku sekolah, adik sekolah maksudnya. Adik kelas. Adik kelas. Kamu biar barengan apa selamat toh? Aku baru lulusane selamat. Lah bareng selamat. Heeh. Selamat Dewi bareng nih. Iya. Oh, wah. Ini guys, dipersembahkan oleh Sound Horeg di balik bukit. Dengan hasil satu buah mujair bersama joran bambu dan satu sepeda motor yang dipersembahkan oleh mobil Panther serta Sound Horeg Jambiwangi. Terima kasih.